Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭысқәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амш бааԥс иннажьыз аԥхасҭа аҭыԥ иқәырҵоит Лӡаа ақыҭаҿынтә анҵамҭа. Аҟәа ақалақь ахԥатәи аҽыкәабарҭа ахыбра аҭоурых-культура ҭынха иахыԥхьаӡалан. Афонд «Ашана» иабзоураны зылшара ԥку ахәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рзы акциақәа рзеиҿкаауп. Маҷ-маҷ ашьара иқәлоит Гагра араион. Лӡаа ақыҭа Речнаиа амҩаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳзеиҭалҳәоит ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Аӡхыҵра анаҩсан, Лӡаа ақыҭан аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, ауааԥсыра ирымамызт алашара, аӡы ржәтә. Иара убас иахьа напеилҳәала акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәеи атәыла анапхгара иҟарҵо ацхыраара иабзоураны аӡиасқәа ррыцқьара иаҿуп. Иахьа аҭыԥантәи ауааԥсыра ирымоуп алшара, иааины аӡы ржәтәы аҩныҟа инаргартә еиԥш. Аусурақәа ирыцҵахоит. Амҩа хада арыцқьара анаҩсан, ҩнаҭацыԥхьаӡа инеины ацхыраара рыҭахоит. Прорываемся. Помогают вам, расчищают территории? Расчищают речку, расчищают дорогу. Всё сделали. Но в домах нет. Вот общая водопроводная. 3 дня привозили хлеб и воду вон там. Бесплатно давали. Ничего, прорвёмся. Главное, что все живы. Гагра араион Лӡаа ақыҭа Речна амҩаду аҿоуп аиҳара ааха ду ахьыҟалаз. Аӡы иагеит ақыҭа еимаздо ацҳа, иаанагоз агәам убриаҟара ирацәан, ацҳақәа ирыҵачеит. Иахьа арыцқьарақәа анымҩаԥырго иумбарц залшом аамҭак азы анхацәа абна иларыжьыз, аихаҷамаҷа аӡы ишышьҭнахыз. Аԥсны аҟәарахьчара атехника ацҳа аҟаҵаразы Лӡааҟа идәықәҵан. Ҩымш рыла ацҳа ҟаҵан, иахьа амҩа шьақәыргылоуп, арыцқьарақәа ирҿуп. Имҩаԥысыз иаҳнарбеит абра ирацәаны аҟьамсар иҭарыжьуаз, иаанагаз, еизнагаз убри зегьы аԥырхага ирацәаны ишыҟанаҵо, избан акәзар аӡы зиасӡом, даҽазнык ақәа ирацәаны ибзианы илеир, иҵачо даҽазнык ихыҵыр алшоит. Убыржәы излаҟоу ала еиҿаҳкаауа ҳаҿуп, атехника аганахьала 11 раҟара аус ауеит убыржәы Лӡаа, урҭ рҟынтә ԥшь-тракторк, насгьы анаҩс акамазқәа, егьырҭ аус руеит, Абхаз берегозащита ҳәа иҟоу атехника аарышьҭит, ацҳа абра Речная ҳахьыҟоу амҩа, ацҳа зынӡа иқәнахит, амашьынақәа зымҩасуа иҟалеит, аԥшьаҩцәа ирацәаны иҭакны иҟан, аха нас уажәы ҩымш-хымш раҟара аус ауеит, абри атехника хәыҷык еиҿнакааит, амашьынақәа зиасуа иҟалеит. Лӡаа ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Амԥар иҳәоит, техникала ишеиқәыршәоу, аӡиасшьҭрақәеи амҩа хадақәеи ррыцқьара ашьҭахь ауааԥсырагьы техникала рыцхраара ргәы ишҭоу. Насгьы амҩадуқәа рганахьала, Лӡаа хыхьтәи аган Асиҷқәа ҳәа ҳзышьҭоу, уахь амҩа зынӡа иҭанаԥсан, аҩар иаанагаз. Иацы иааҳартратәы еиԥш алшара ҳауит, атехника аус ауит, иааҳартит, ауаа зыбжьысуеит. Анаҩс рыбзавод ҳәа иҳазышьҭоу Лӡаа аган ҵаҟатәи амшын аҟәараҿы ибжьысу, убрагьы даара ирацәаны аҩар аанагеит, еизнагеит, убыржәы убра атракторқәа аус руеит, акамазқәа аиҿкаара рыцқьара иаҿуп. Нас убри ҳаналгалак, зегь раԥхьа инаргыланы амҩадуқәа анаҳартлак, ҳгәы иҭоуп атехника иҳамоу зегьы абас аҩнаҭақәа ҳрыбжьысуа ҳцалоит, досу ацхыраара зҭаху ргәарԥқәа, рыҩнаҭақәа ирацәаны аҟьамсара еизганы иҟоуп, убри зегьы адәылгара, ргәашәқәа аадыртәратәы еиԥш аҭагылазаашьа роуратәы, амашьынақәа зҭаларатәы, изҭыҵратәы, анаҩстәи аетап убри ашҟа ҳаиасыр ҳҭахуп. Абар ԥшьымшоуп Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ақыҭа ауааԥсыра афымцамчла реиқәыршәаразы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Араҟа ихыҵыз аӡы ашьаҟақәа ыҵнахит, афымца еихшагақәа аӡы рҭалеит, 16 рахьтә ԥшьба ахархәара узазымуа иблит, урҭ рхаҭыԥан аҿыцқәа ықәыргылан. Аусурақәа шцо ибарц арахь дааит Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал. Амшын Еиқәа афымцамч аинженер хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блаб иҳәоит, иахьазы Речна амҩаду аҿы ашьаҟа ҿыцқәа 10 шадырсхьоу, ацәаҳәа ҳаракқәа рышьҭыхразы аусурақәа ирҿуп. Иҳараку ацәаҳәақәа ашьҭыхра ҳаҿуп, иара атрансформаторқәа раҿакра азыҳәаны иҳараку аганахьала, ақәыӷәӷәара ҳарак аганахьала егьыс, анаҩсан инхоит аусқәа илаҟәуа афымцамч аганахьала уи, нас, иахьа иҳалшо ала аусқәа мҩаԥаҳгоит, нас, ҩба-хԥа ҩны нхаргьы иахьа, нас, иҳалшо ала иахьа иаҿаҳкыртә ҳәа сгәы иаанагоит, материалла ҳаиқәшәоуп, Техникала ҳаиқәшәоуп, ҳауаажәлар русура иаҿуп, иахьа абра нас ҳазҿу ус наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ амҩадуқәа рҿы рҭагылазаашьа зеиԥшроу? Нас егьырҭ амҩадуқәа рҟны рҭагылазаашьа еиҳа еиӷьын, ара иреицәоу ҭыԥуп, аԥхьа ҳусура ҳзаламгаӡеит, избан акәзар, амҩа рыбганы иҟан, амҩа нашьыҳәа дыргыланы иҩсын, нас ҳаргьы усқәа еиҿаҳкит, иацы жәацгьы нас аусура ҳаҿын, аҷкәынцәа мҳәаӡакәа ахәаҽны аусура иаҿуп, иацы нас еиҳараҩык зегь аҿакны иҳаман, жәацы зегьы еиҿаҳкхьан, трансформатор ҭыԥк ада, Монашеское ущелье ҳәа изышьҭоу убри аҭыԥ аҟны атрансформатор аӡы иканажьын, аԥсахра иацоуп ҳанахьӡаз, ус, нас, иҳараку ацәаҳәақәа рганахьала азҵаарақәа зегь ӡбан. Амш цәгьа иҟанаҵаз ааха арыцқьаразы аусурақәа ирыцҵахоит. Лӡаа ақыҭа Ешба имҩаду аҿы Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа адамба аҟаҵаразы аусурақәа нап адыркуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа зегьы ҳҭыхратә гәыԥқәа аус руан Гагра. Ирбаз, ираҳаз акыр рылахь еиқәнаҵеит. Ауаа шықәсылатәи ирнахындеи зегь минуҭқәак рыла зыҽзырцәгьаз аԥсабара иаҵҟьеит. Ас еиԥш арыцҳара иақәшәаз рымацара инырмыжьырц азы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ирылшо зегь ҟарҵоит. Гагра араион ахадара имыцәа-имтәа ауаа изларыцхрааша иаҿуп. Аха зехьынџьара рнапы наӡом, рылшарақәагьы ԥкуп. Шәахәаԥш, шьыжьы инаркны хәлаанӡа Гагра араион аҿы аус зуаз Сариа Кәарцхиаԥҳаи Ҭемыр Гәыгәахьиеи ранҵамҭа. Асшьқәа қыҭа инхо Жьиаа рҭаацәара зегь реиҳа ԥхасҭа рнаҭеит иаҳхысыз амшцәгьа. Дара ара инхоижьҭеи шьҭахьы 20 шықәса ҵуеит, аха ари аҩыза аӡхыҵреи адгьыл ҳәазареи рымбацызт. Ашьхарантә асы ԥҿыбгеит, рыҩны арнааит, адгьыл еиҩнашеит, ахәыҟаҵарҭа ҭыԥ нышәла ихнаҩеит. Сашьа еиҵбы иакәын иҟаз. Я вот там шесть позвонил, ақәа аналага. Иҟеи, сҳәан, ақәа леиуеит, иҳәеит. Потом сшымбахын, 8 позвонил, уала макьана қәыԥш илеиуеит, иҳәеит. Как раз в Пицунде, в Лиӡаве, Зхыблагьы аналага. Нас, иҳәеит, аба арахь уҩеи. И вот этот одновременно вот это оползень пошло. Ахәыҷқәа сшәан шәдәылҵ, иҳәан, короче, идәылҵт. Кәтышә шәи, ну, штук 200, наверное. Всё вода унесла. Ақәа аналага иҭакны имамзи, имышьҭит. А вот адуқәа хәыҷык иҟақәаз, на улице, которые были, выжили. Уигьы иахьа шьымҭан ақәцәаҿ иқәгылон. Как они выжили, я не знаю. Иҩнахаан аҩыза ҳабацәа, ҳабдуцәа зегьы инхон, а такого ижәымбаӡеи ҩхьыгьы хца. Сейчас я вам покажу, та гора тоже насколько села. Ари аҳабахәгьы с той стороны также ушёл. Иахьа шьымҭан Анқәаб иҽҳнеиуеит рҳәеит, он тоже в курсе, нас иҟало ҳбап. Абри ижәбо аҭыԥ аҿы аҟьаҟьара, ашәырхқәа еиҭаҳан, амандарин, ахурма, араса, аха иахьазы ара зегьы еилажьуп, ааха ӷәӷәа роуеит аҳаҭгәынқәа. Сыҩны аҵкьыс убриоуп еиҳарак сгәы ԥызжәо. Аҭгәынгьы убаӡом, да? Нету, ничего не осталось. Иумҳәар ҟалом илакәушьаша хҭыск. Жәҩани дгьыли анеилалоз аамҭазы, аԥсабара аҽарцәгьаны зегь анаҿнаӡәӡәаауаз, кылҷарацк аԥырхага амоуит ажьира. Ажьира аҭыԥ аԥсахит, аха кьыс амамкәа. Акәша-мыкәшагьы адгьыл еибгоуп. Уи анцәа илԥха иахьчеит ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥшәмацәа. Саҭбеи Жьеиба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, Леон иорден ианашьоуп. Иашьцәеи иареи, аԥсуаа унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз раб Шамел Жьеиба иус иацҵо иааргоит имырӡкәа. Ара лимонуп, ана карликовый, сентябрьский. Абжак агеит, аха иаанхаз ыҟоуп. Абригьы алқәа абас еиҭасҳаит, акьывь иақәсып ҳәа сгәы иҭан. Изҳар. Аҭаанхеит. Абри аҟьаҟьара ԥхасҭа ыҟаӡам, аха абри ҳахь адгьыл ҳәа зедоз ижәбоит. Асасцәа згым гәараҭоуп, иҿырԥшыгоуп зегь рыла, аха. Ари агәараҭа чеиџьыка, агәараҭа араикомцәа, адынацәа хыҵны абри аауан, аџьма-шьра, шәашьа-шьра, арҭ рабацәа умакала ус аколхоз аҟамзи, усҟан аколхоз аан аус руан, ҭаҳцәала ихыҵны, рыфатә ыҟан, рыжәтә ыҟан, нцәажьыҳәара иҟан. Уажәгьы нцәажьыҳәара рыхәыҷқәа рааӡаратәы иҟоуп, ахәыҷқәа шьҭа ихацәқәа ашколқәа рҭоуп, сашьа иҭоуп, ана иҭоуп, аха абри аҩныҟаны, абра ԥсҭазаарас, абра иаангыланы иҟан, аха рыҩнгьы шьҭа икаҳауеит, жәбои, ишьеит. Инааит хәыҷык ара анаарақәа амоуп, икаҳауеит, ишәынахәыла режьӡом, ихцәо рыздыруам, ихаауа рыздыруам. Са сабжьеит абри уаҟа мазы, схы ааракрырымҭар руот ҳәа саама, аибашьцәоуп. Абас арыцҳара акамет иақәшәырҭауа. Афотосахьа мамзар авидео инагӡаны иаанарԥшуам ари аҭаацәараҿ иҟалаз арыцҳара. Шықәсыла идырҳауаз рмазара рнахандеи зегь шырцәыӡыз сааҭқәак рыла. Иаҳбаз акыр ҳгәы ҳнархьит. Амҩа ҳақәлеит Алаҳаӡыҟа. Араҟа 300 ҭаацәара рҟынӡа амшцәгьа аԥхасҭа рнаҭеит. Ҳҭыхрақәа раан Қәҭарба Заира лынхарҭа акәша арыцқьара иаҿын. Аиашазы, амчқәа еизхомызт. Ақыҭа хада Дауҭ Жьиба атрактор аԥсҟы кны аусзуҩцәа дрывагылан. Заира лылаӷырӡ лзынкыломызт. Амшцәгьа аныҟала лара адәахьы дыҟан. Аӡы анышьҭыҵ даго иалагеит, аха лгәылацәа рымчала деиқәдырхеит. У меня дети были дома, а больше никого не было. Дети были на втором этаже. А когда начала вода подниматься вот сюда, я говорю, ворота открою, хашивина сет. Я, говорю, мальчику сказала, вот 12 лет, 10 лет. Сказала, думаю, открою ворота. И я как побежала ворота открывать, и меня так понесло. Водой вас понесло? Водой понесло. У меня вот зубы, всё, у меня вот, я еле-еле обратно докатилась до этого, до забора, держалась за забор. И вот 2 часа я вот под дождём, а забор хахьсықәтәами. Заира лыԥшәма Виачеслав Ӷәынџьуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистын. Иара шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара далҵит. Лара лхала аҩны дахуп ҳҳәар алшоит, лмаҭацәа зны-зынла ишаауагьы. Амшцәгьа лыҩнактәи аихагыла аԥхасҭа анаҭеит, луҭраҭых ыҵнаӡәӡәааит, аанда ыҵнахит. Араҟа иҳәатәуп Гагра раион ахада Иури Ҳагәышь идҵа ҟаҵарала, ахадара аусзуҩцәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны ҭаацәацыԥхьаӡа ишырҭаауа. Арҭ амшқәа ирылагӡаны русура сааҭкгьы иаанырымкылеит, рхаҭақәагьы амшцәгьа ааха шрынаҭазгьы. Аусурақәа цоит Бзыԥҭа аҳабла, Гагра ақалақь, Ԥсахара ақыҭа, Алаҳаӡы, Лӡаа. Аҭаҳцәарақәа ҳахьырҭаауа, нас, иашаҵәҟьаны, аԥхасҭа ироуз еиԥшӡам. Еиҳа иӷәӷәаны аԥхасҭа зауз ыҟоуп аҭаҳцәарақәа, еиҳа имаҷны изауз ыҟоуп аҭаҳцәарақәа. Нас, иахьатәи аамҭазы ҳусура қәкыс иамоу, иааизакны араион ахы-аҵыхәа аԥхасҭа иҳауз зегьы еидкыланы, информациала еидкыланы, аилкаа ҳаура азыҳәаны, абриоуп хықәкыс иамоу ҳара ари абжьарак ҳусура. Иҟоуп аҭаҳцәарақәа хыҵакырҭада иаанхаз, зхәыҷқәеи зыхшареи даҽаџьара зыуаз ҭынхарахь изгаз, змашьынақәа рҿы иҭаианы ицәоу, ауаа еидгыланы рыҩнқәа рыцқьара иаҿуп, араион ахадара, аҳәынҭқарра ахадара, атехника иҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит, аха араҟа ижәбарҭоуп шәаргьы иахьҭышәхуа, амҩақәа даара аԥхасҭа ӷәӷәаны ироуеит, ацҳақәа аԥхасҭа ӷәӷәаны ироуеит. Иахьагьы зыҩнқәа, згәарақәа аӡы макьана иқәтәоу, аӡы ихабалак имцаӡацт, абас еиԥш иҟоу арыцҳарақәа, ауадаҩрақәа ахьыҟоу макьана ирацәоуп. Алаҳаӡы ақыҭан ааигәа иаадыртыз амашьынаҟаҵарҭа аҭыԥ узымыҩнало иҟоуп. Араҟа 40 сантиметр аӡы аҩаӡара шьҭыҵит. Аелектроника, амашьына агәаҭаразы акомпиутерқәа аусура иаҟәыҵит. Иахьазы анаплакы аус аанкылоуп. Миллионк аҟынӡа аԥхасҭа ҟаҵоуп, иҳәеит амашьынаҟаҵарҭа напхгаҩы Џьамал Ԥкьын. Зегь анара кредитк гашәак ҟаҳҵақәан, аха зегь ԥхасҭанатәит. Зегь ҳәынҵәын, хымш ҵода иныгра аҿуп. Уи шьҭа абарҭ зегь еиқәыршәаны ҿыцынтәала ҳалагахроуп. Иаҳҵо. Ҳамҩа ҳархеит Гагра раион ахь. Ԥсахара ақыҭан амҩан игылаз аԥацха ҳнадгылеит. Аԥшәмацәа рхатә џьабаала идыргылаз зегьы аӡы иагеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи еицгәарҭахьаз Кәыкәсқьериаа рԥацха аҟынтәи акагьы нымхеит. Аԥацха ҳасабла ара игылаӡамызт, ари хыб ижәбо, абрахь хәыҷӡак иаашәырҳәыр, ижәбоит аԥацха ахьықәгылаз, абра игылан аԥацха, аҿыцны иҟаҵаз аԥацха, нас аӡы анышьҭыҵ, ус иҟалеит, ахыб заҵәык ааннажьит, абанкет атәы, ҿыцны иаахәаз рызегьы, аскамоума, астолоума, рызегьы абри ахыбра ижәбоит, убра иҵоуп, аԥырхага ӷәӷәа цәгьалаҵәҟьа иҟанаҵеит. Иааиз глава администрациа, Гагринский раион ҳәа иҳамоу аҷкәын дыҟан, абра игәарҭеит, избанзар, Гагра ирацәаны ахҭысқәа рацәаӡаҵәҟьаны иҟалеит. ирацәаны ауаа ирыҵалеит, аԥхасҭа ӷәӷәаны ирауеит. Убри аҟынтәи ҳазхәыцуеит, ишьақәҳаргылоит ҳәа рҳәан, ицеит. Ԥсахара ақыҭагьы ааха ӷәӷәа иоуит, аха ҳалалартә ҭагылазаашьа ҳамамызт, амҩақәа ахьԥыҽҽыз иахҟьаны. Араҟа иҳәатәуп ақыҭахь ишааз аҭыԥантәи аволонтиорцәа ҿарацәа, дара хәҭаацәарак инареиҳаны ацхыраара рырҭеит. Ҳамҩа ҳархеит Лӡааҟа. Араҟа аҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩуп. Амҩадуқәа ррыцқьаразы изыхәҭоу аусбарҭақәа аусура иаҿуп. Имҩасуа аӡиас маҷ иаанагаз агәам рацәоуп. Ари ижәбо аҭыԥ аҿы ацҳа хын. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы ацҳа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуан. Амш цәгьа аныҟала ашьҭахь ирацәаҩуп аԥсшьаҩцәа иқәҵны ицаз, аха иҟоуп иаанхазгьы, урҭ ҳрыҿцәажәеит. Да, было два мощных потока. Один, когда закончился, где-то был приблизительно час, прошло около часа, вода вроде бы, ну, так, спокойнее начала сходить, и уже начали тут потихоньку разгребать, чтобы что-то как-то благоустроить. И потом ещё одна волна началась. Многие, когда вторая волна началась, многие очень испугались, боялись, что вот фундамент, если не выдержит в доме, он у нас тут один, если бы он пошёл, то он бы сносил на своём пути. Лӡаа ақыҭаҿы инхо Иури Саҷанаа инхарагьы аԥхасҭа ӷәӷәа иоуеит. Абырг илаӷырӡ аанкылара ицәыцәгьан, ианигәалаиршәоз ҭынч иштәаз, аӡы шрыжәлаз. Ҳазықәшәазоуп. Сыԥсы ҭаны сахьынӡаҟаз, иааҟасҵоз. Амашьына гылан, абра аҷкәынгьы дааин, амашьына неигылан. Амашьынақәа ҭаагеит, амашьынақәа ҭыганы, нас ҳгьежьны ҳзымааӡеит, схозяйка абра аҩны дыҩнагылан. Аҷкәын иҩызаки иареи, абра славик Ҳадоу Пкьын, иҷкәын дицны дааин, дышьҭыхны, ну, абас аӡы далагылан. Абна аԥенџьырқәа аӡы хыҵны. Абри икажьу зегьы абна еилаҩныгара иаҿуп. Анаҩс ҳамҩа хан Гаграҟа. Араҟа ҳҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҭыԥантәи адепутат Мураҭ Жьиба дҳацны аԥхасҭа зауз аҭаацәара ҳарҭааит. Ауаа ртехника, аҩны маҭәа зегьы адәаны игылоуп. Только мои домики, это 3 миллиона, я в кредитах. А остальное я в доме, то, что было, мы по два контейнера уже выбросили. Просто, ну, нереально в них спать, как-то хотя бы первое время. Кухня, 150 тысяч только мой диван стоил, мы всё это выбросили. В этот день люди были, все они встали, уехали. То есть эти все деньги ты возвращаешь, то есть без нуля, ну, без денег ты остаёшься. Ну ладно, без денег, ну хотя бы что-то бы, если целое выжило бы, как-то бы на первое время. А у нас, ну, ничего не осталось. То есть я без вещей осталась. Точно так же мои дети, впереди школа, кредит, это, ну, в России мы брали это, то есть каждый ежемесячно надо оплачивать. То есть если ты не оплатишь, а как сейчас оплачивать, если у тебя людей нет? МЧС, вот мы вызвали, благодаря МЧСу, то есть до часу, до 2 часов ночи у меня вода как стояла вот так, так и стояла вода вот так. То есть мои дети без конца ревели, плакали, мы в воде ходили. То есть посмотрите на мой голос, я не знаю, в дальнейшем вообще у меня всё нормально будет в такой воде ходить. МЧС пришли, ребята помогли. У меня с Адлера родственники приехали, канавы здесь очищали, то есть люди уже не знали, что делать. Благодаря ему у нас и вода чуть-чуть уменьшилась. А на следующий день, естественно, мы всё то, что было, у нас парень есть Дато, он привёз контейнер, поставили, ребята, по два раза мы все выбросили. То, что в доме было, то есть хуже бомжа мы стали. Аҩны сыҟан, ааи, аҩны аӡы ус иаразнак идәықәлоит ҳәа ҳааӡамызт. Нас амашьына даже ҳгәарԥаҿы игылаз, аҩнахьы имдәықәла, и, ну, агәылацәа ҳацхрааны адәахьы идәылҳгеит, короче. Абранӡа аӡы ыҟан, абри ихыжәбо абас. Ахолодильникқәа ҩба, машинка стиральная, сцәыԥхасҭахт, всё. Ауааԥсыра ӡыла иахьынӡарылшо еиқәдыршәоит. Афымца алашара акәзар, хәҭа-хәҭала аиҭашьақәыргыларазы аусура иаҿуп. Акоммуналтә усбарҭақәа, атехника, зегь уахи-ҽни аус руеит. Иаарласны еилкаахоит иааизакны амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа ахьынӡарацәоу. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Инеиԥынкылан ԥшьымш аусурақәа мҩаԥысуан Гагра араион аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы. Адәыӷбақәа рграфик рыҽҭагӡаны аныҟәара иалагеит. Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа иҭабуп ҳәа реиҳәеит арҭ амшқәа рзы аихамҩа аиҭашьақәыргылара иаҿыз Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа алацәажәеит апартаментқәеи апартотельқәеи рзинтә статус аҭышәынтәаларазы азакәан апроект. Уи шымҩаԥысыз атәы дазааҭгылеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Добрый день. Хотел бы коротко прокомментировать события последних дней, происходящих вокруг обсуждения проекта закона Республики Абхазия о регулировании правового статуса апарт-отелей и апартаментов. На мой взгляд и на взгляд ряда коллег, образуется не очень благоприятный фон вокруг обсуждения этих вопросов, что, в принципе, мешает конструктивной работе над ними. Как вам известно, вчера в Народном собрании, парламенте Республики Абхазия, прошло расширенное заседание Комитета по государственно-правовой политике, в рамках которого обсуждался проект закона Республики Абхазия о регулировании правового статуса апарт-отелей и апартаментов. К обсуждению были привлечены члены Общественной палаты и представители ряда политических партий и общественных объединений. Участники встречи изложили свои позиции, были разные предложения и оценочные суждения. В обращении к депутатам от некоторых участников встречи звучали различные предостережения, иногда граничащие по своему смыслу с давлением. Коллеги постарались выслушать каждого и не переходить к полемике, за что я им отдельно благодарен. Необходимо отметить, что в связи с объективными обстоятельствами и, возможно, нашей недоработкой к обсуждению были привлечены не все политические партии и общественные объединения, которые, как оказалось, желали бы поучаствовать в обсуждении этого вопроса. В общем, считаю подобные встречи и обсуждения правильными и полезными, тем более по столь значимым вопросам. Также не могу не упомянуть и о том, что на протяжении недели активно муссируются вопросы, связанные со встречей президента в Общественной палате Республики Абхазия и дискуссией на тему вышеназванного проекта закона. И в этом контексте хотел бы отметить, что и в случае с комитетом в парламенте, и в случае со встречей в Общественной палате могли иметь место эмоциональные высказывания. Настоятельно рекомендую всем воздержаться от излишних эмоций и политизации. При обсуждении подобных вопросов нужен конструктивный подход и холодная голова. Депутаты Народного собрания парламента Республики Абхазия хорошо знают полномочия, которыми они наделены в соответствии с Конституцией Республики Абхазия и ее законами, и поэтому будут работать именно в их рамках. Мы и дальше продолжим работу над проектом данного закона и других законов в рабочем режиме. Аҳәынҭқарратә миграциа амаҵзура аиҳабы Рамин Габлаиа аԥыза-министр Александр Анқәаб изеиҭеиҳәеит ашықәс актәи азбжазы аусбарҭа аусура алҵшәа. Бжьымз рыла аусбарҭа иаднакылеит 4061 рҿынӡа арзаҳалқәа авиза иуразы. Амиграциатә маҵзураҿы ашәҟәы иҭагалоуп 2432-ҩык аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра. Иара убас 3777-ҩык арзаҳалқәа аларҵеит аусура азин рыҭаразы. Ԥхынгәымза 12, 1993 шықәса рзы Мрагыларатәи афронт аибашьцәа имҩаԥыргеит ажәылара. Агәыби Ӡиа иаҵанакуа аҳабла, усҟан Мишвети ҳәа изышьҭаз аҳаракыраҿы иҟаз аӷа ихырӷәӷәарҭа агаразы. Иара иалахәын ахԥатәи аполк актәи абаталион аибашьцәа ргәыԥқәа «Скорпион», «Ласточка», «Бомбора». Аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нагӡараз уахь ианхалоз хԥаны еихшан агәыԥқәа. Раԥхьа ихалаз аибашьцәа адҵаҟаҵаҩыс дрыман агәымшәаразы амедал занашьоу Игор Амқәаб. Аоперациа анышьақәдыргылоз, хыџьарала ҳцар акәын. Ганкы са срышьҭит. Ауи ҵакыс иамаз уи акәын. Надо было обманный манёвр сделать, имитирование атаки. По факту атака была с других сторон. Астратегиатә ҵакы змаз ажәылара ишәеизаны еиҿкаан, аӷа игәиҽанӡамкәа ижәылатәын, иара имчқәа зегь ганкахьы идырхар акәын аԥхьатәи агәыԥ, анаҩс ихалон егьырҭ. Ашьшьыҳәа ҳабжьы мыргаӡакәа ҳреисны ҳцеит, ҳрыкәшан ҳнеит, рышьҭахьҟа ҳгылеит. И опорный пункт ирымаз ҳнавагылеит, даараӡа иааигәаны ҳнеит. Шә-метрак бжьаӡамызт ҳахьнеиз, аҭырасра ҳахәеит. Аха уантәи иаразнак ҳалагазҭгьы, иалымҵыр ҟаларын. Убри аҟынтә ҳаннеиуаз азаламҭала, арациала, Лиониа Аргәын, Бамбора агәыԥ, Ҷлоуаагьы аҷкәынцәа ицын. Ирасҳәеит, шәара шәалага ахысра, нас ҳара арантәи ҳцоит, ҳалагоит аоперациа. Зегьы еицхысуа ианалага, уахьынтәи ирықәлаз џьыршьан, уахь рхы рханы ахысра иалагеит. Сааҭк инацны ицоз аиҿагылара алыҵшәа иоуит, иҭыԥ дахцан аӷа, ирацәаҩын аҭыԥан иҭархаз иара убас итҟәаз. Мрагыларатәи афронт аибашьцәа аҳаракыра рнапахьы ианаарга нахыс, дара ирылшон Гал араион аганахьала аӷа иҽыззикуаз аҿагыларақәа раанкылара. Зегьы-зегьы цәгьалаҵәҟьа ибзианы рхы иаадырԥшит зегьы. Зегь раԥхьа исыргыларц исҭаху Инга Жьиԥҳа. Уи медеҳәшьас дҳацын, аха, ну, ахацәа ус рхы рзымҩаԥгаӡом, лара лхы шымҩаԥылгоз. Днеит, иаразнак аԥхьаӡа ҳахьрыланагалаз, уа бџьарс иашьҭаҳхыз ак лара иласыркит. Убри нахыс, нас Ахалда боума, Агьырахьоума, аибашьра еилгаанӡа медеҳәшьас дҳамаӡамызт, ҩызаҵас дҳадгылан. Инга лаб зегь раԥхьа лыхьӡ сҳәар сҭахуп. Егьырҭ аҷкәынцәа зегьы, Ибрагим иоума, Олег иоума, зегьы-зегьы ибзианы рхы аадырԥшит. Аоперациа анагӡараҿ гәымшәарыла иҭахоит зҩызцәа ираԥхьагылаз, хамеигӡарак ҟамҵакәа иеибашьуаз Даур Агрбеи Малыш Багаевеи. Даур дабиԥазаҵәын, ихыҵуан 27 шықәса, дҭаацәараӡамызт. Иҩызцәа дыргәаладыршәоит аԥсҭазаара угәазырԥхоз ахаара зцыз уаҩны. Дахьҭахаз аҭыԥ иахьа уажәраанӡагь Даур ихәы ҳәа иашьҭоуп. Актәи ахәи аҩбатәи ахәи рыбжьара ахаларҭаҿы иаҳԥылеит ақырҭқәа. Урҭ, значит, рҭыԥ иқәҵаны ҳшааиуазы, абра засада ҳақәшәеит. Азасадаҿы хҩык-ԥшьҩык Қарҭынтәи аспецподразделение, горная спасательная группа ҳәа иҟаз, убырҭ ҳрықәшәеит. Урҭ, значит, урҭгьы шьны ҳашхалоз, Даур иаауаз ахы саԥхьа сгылан, командирс срыман, аԥхьа са сшаауаз исывҟьаз ахы иара иаахеит. Уи ашьҭахь аҷкәынцәа адҵа рысҭеит ԥшьҩык дылбааргарц Бедиа аштаб аҿы, уантәи дшыргоз амҩаны иԥсҭазаара далҵит. Багаев Малыш ҳәа иаҳҳәон, ихьӡҵәҟьа сгәалашәаӡом, исыздырӡом, избанзар Малыш, Малыш. Чеченецуп ҳәа ишаҳдыруа, иан осетинка, иаб чеченецын. Убасоуп ишаҳдыруа. Ротный пулемиот икын, уигьы уаҩҵас еиқәшәаӡамызт, акакалоуп ишхысуаз, аха игәы ӷәӷәан. Ашьшьыҳәа шәкаҩаны шәхысла ҳәа расҳәан, аха иара дышгылаз дхысуан. Уажәоуп ахы зиаахазгьы усоуп ишысдыруа, мамзар ҵаҟала дышьҭазҭгьы акымзарак ихьӡомызт. Аха амца дақәуҵар дбылӡомызт, убри изы аҷкәын бзиан. 30 шықәса раԥхьа ари аҭыԥ аҿы иҟаз ахҭысқәа ргәаларшәаразы арахь иааиз аибашьцәа архәҭақәа руак напхгаҩыс иамаз Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵоу, шықәсқәак раԥхьаӡа адунеи зыԥсахыз Лаврент Амқәаб анышә дахьамадоу аҭыԥ ахь имҩахыҵит. Даара џьабаа збаз уаҩын ари, итәы ҳәара ицәгьоуп даара аҳәара. Аха абри ауаҩ убыс даан, џьара цәгьарак ахьыҟалоз, иахьыӷәӷәаз ихала имырхыкәа ҟалаӡомызт. Абри алиниа фронта, Восточный фронт иахьыҟаз зехьынџьара дахьаамыз егьаҟаӡамызт. Аҷкәынцәа рзыҳәан ихы иҭиуан, аӡәы акы ихьыр ҳәан есымша игәы хыҵ-хыҵуа акәын дшааз. Аибашьра анеилга ашьҭахь, нас Гал аусура ҳалагеит. Галгьы дахьааз, нас апартизанцәа рацәаны иаан усҟан, уаха шаанӡа дыцәаӡомызт, аҩныҟагь дааӡомызт, убри икабинет аҟны даанкылон, аҷкәынцәа таможня аҟны аус ҳуан, иара ҳначальник иакәын. Акарта имҵаҵаны абри нижняя зона, верхняя зона, граница иадҳәало зегьы контролировать ҟаиҵон, иара еиҳабыс даман, убысҟан убыс иаан, координаторс даан. Уаха шаанӡа дыцәаӡомызт рыцҳа. Ҳанцозгьы абри командируп, шәца, задание шәымоуп ҳәа аӡәгьы дишьҭӡомызт. Иҳаԥхьа дгылан дцон, амашьынақәа хәба-фба уазикқәа рыла ҳҽеиқәыршәан ҳанцоз, аԥхьа игылаз амашьына аруль дахатәон ивараан, са сантәоз аан рыцҳа апулемиот сиркуан, нас џьара акы ҟалар егьира лобовой аҟынтә идәықәҵала иҳәон. Ну, иҳәа акы аума, аҭахуп ари ауаҩы изыҳәара. Егьа аамҭа царгьы, аибашьра аветеранцәа ргәалашәараҿ иҟазаауеит арҭ амшқәа. Хашҭра рықәым аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз адҵа нагӡараан иҭахаз рҩызцәа. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьопуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы асоциалтә ҳақәа рҿы аинформациа цәырҵит Аҟәа Воронов ихьӡ зху амҩаҿы иҟоу ахԥатәи аҽыкәабарҭа ахыбра ықәгахоит ҳәа. Ари ауаажәлар рыҩныҵҟа ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит. Ҳкорреспондентцәа излеилыркааз ала, ахыбра аҭоурых-культура ҭынхақәа рахь иаҵанакӡом. Ус шакәыз шьақәдырӷәӷәеит уи азы аҭакԥхықәра зду аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Ахԥатәи аҽыкәабарҭа ахыбра асовет аамҭақәа рзы иргылан, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы хәышықәсаҟа аус ауит, анаҩс иара аахәан априватизациа азун. Аԥшәма ааигәа аргыларақәа руак ирбгеит, уи аҭыԥ аҿы даҽа ргыларак азгәаҭоуп. Воронов имҩаду аҿы иҟоу аҽыкәабарҭа 30 шықәса рыҩныҵҟа аҭоурых-культуратә ҭынха асиа ихыԥхьаӡаламызт ҳәа азгәеиҭоит аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гари Сангәлиа. Ибаҟаӡамызт, дунеихаангьы ибаҟамызт, иаархәома, ирҭиуама ақалақь. Убра лоуп аоперациақәа шцо. Уи игылаз ахыбрақәа руак зынӡа ирбганы иқәгоуп. Убригьы баҟаӡамызт, акгьы баҟаӡам. Уи ҟазҵо ақалақь архитектура иаҳҳәап, иаҳбац аргылара, са истәызаргьы аҩны ԥысшар ҟалаӡом ишысҭаху. Аҵла еиҭаҳаны исымазар, сҩакылсны, аҵла шьапы лыҵакны иԥысхра азин сымаӡам, сара исааӡеит, убри азы сырҳаит, сара истәуп, аха аҵла ԥҟара азин умамкәаны иҟазҵаз ауаҩы ажьаухатә усуп. Хәышықәса инаркны быжьшықәса аӡә иқәшәар ауеит. Ааигәа ахԥатәи аҽыкәабарҭа аҭоурых-культуратә ҭынха баҟақәа рхыԥхьаӡаларазы аусутә шәҟәы ианҵан, уи аҭҵаара иаҿу аекспертә комиссиа алкаа ҟанаҵеит. Алкаа иҟарҵаз аҟын ари адунеихаангьы ибаҟаӡамызт, ибаҟаӡам уажәгьы, ишыҟоу ала, ҳара убас ҳазбоит, ахсаала баҟоуп ҳәа анҵара ианҵатәым. Абас алкаа анаҟаҵа, уи ихыԥшыланы, нас експертная комиссиа иаҳәаз, уажә сара иаақәырҵәиааны арахь исыҩуа, арахь исҳәо, уи зегь ҟалаӡом. Ианбаҟаз уи агәаҭара? Агәаҭара абри ҳхысыз амчыбжьқәа рзыҳәан имҩаԥысит, инҵәеит ҳәа иӡбаӡам. Ақалақьгьы дара заключение ҟарҵар. Иаҳҳәап, ишаҳбац архитектуратә баҟа, баҟа акәымзаргьы, ргылазаргьы, убырҭгьы ҟарҵароуп алкаа. Аиааира амҩаҿы иҟоу аҽыкәабарҭа ауп Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынха обиектқәа ирыҵаркуа ҳәа азгәеиҭеит Гари Сангәлиа. Баҟоуп ҳәа иануп, уи уаанӡа ианылахьан, уажәы акәӡамызт, баҟаҵәҟьоуп ҳәа ианымзи, убри уажәшьҭа ишԥаҟаиҵо, ишьақәиргылоит, апроект ҟаиҵоит, амала афункциа ԥсахымзар ҳҭахуп. Избан акәзар, ақалақь аан абани аҽыкәабарҭа иссақәоуп, уиаҟара иахьӡузеи, раԥхьа ургылартә иҟаӡам. Ари иаҳа ижәытәуп, адгьыл аҵанакуеит, ақалақь иамазароуп абани аҟазарҭа ус еиуеиԥшым анхара мацара азыҳәан аԥсшьарҭа ақьафура мацара акәӡам ақалақь захьӡу, ақалақь захьӡу аинфраструктура зегьы-зегьы амазароуп. Убри аҟынтә иаҳҳәап, жьирҭоума, напҟазарҭоума, иувелирцәахьтәоума, патреҭҭыхцәахьтәоума, художникцәахьтәоума, зегьы-зегьы ақалақь абани ус иаҵанакуеит иара акультура. Ари аҽыкәабарҭа алахьынҵа ҳаԥхьаҟагьы ҳацклаԥшлоит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура ааԥхьара ҟанаҵоит амассатә информациа ахархәагақәеи егьырҭ акьыԥхьымҭақәеи рышҟа атәыла арратә усбарҭа хада иадҳәалоу аматериалқәа разырхиараан агәҽанызаара аадырԥшларазы. Ҷыдала иазгәаҭоуп зыгәра гоу ахыҵхырҭақәа ахархәара рыҭара, аинформациа иаша ауаа рызнагара шаҭаху. Убри аан иазгәаҭоуп аԥышәа змоу аинформациатә хархәагақәа зны-зынла иҩашьан, аиаша иацәыхароу аинформациа шырышьҭуа. Ҳара ҳаартуп аусеицуразы ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Ишԥархырго зылшара ԥку ахәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа? Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» абзоурала акымкәа ргәы шьҭызхша, рбаҩхатәра аазырԥшыша акциақәа рзеиҿкаахоит. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аволонтиорцәа еиҿыркааит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы «Лето с Ашана» ҳәа хьӡыс измоу акциа. Акциа еиқәыршәоуп еиуеиԥшым аҟазаратә аҿыханҵатә мастер-классқәа рыла. Араҟа ахәыҷқәа ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьа рхәыцрақәа, ргәаанагарақәа, рцәаныррақәа уҳәа сахьала аарԥшразы. Аҿыханҵала арт-терапиа аҟаҵара еиуеиԥшым ауадаҩрақәа риааира алшоит. Ахәыҷқәа рхы иақәыӷәӷәо, дара-дара еицәыԥхамшьо аусуцара днарҵоит. ҟаҳҵоит. Акыр ҳазхәыцны акциа актәи ашьаҿа арт-терапиала ҳалагеит. Агәра ҳгоит акциа ахәыҷқәа рзы ишхәарҭахо. Еиҿкаау аҟазаратә классқәа рахь ааԥхьара рымоуп афонд Кьараз аҟнытә ахәыҷқәагьы. Араҟа ирыдгылоу аҿыханҵала арт-терапиа аҟаҵара зылшара қәаԥку ахәыҷқәа рхәыцшьа арҵаулоит, рыхшыҩ еиднакылоит, рдунеихәаԥшышьа арҭбаауеит. Аҿыханҵатә мастер-классқәа рыҟны ахәыҷқәа ргәаанагарақәеи рдунеихәаԥшышьақәеи ақьаад ахь риагаразы ахәыҷқәа аус рыдылулоит асахьаҭыхыҩ қәыԥш, акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашана» аволонтиор Екатерина Зарникова. Живопись и краски помогают восстановить психологическое состояние, привести в порядок свой ум и спокойствие. Детки чудесные, очень хорошие, все прекрасные. С ними мы сегодня проходим, первое занятие у нас было, мы знакомились с цветами, как их смешивать, какой цвет с каким смешать для того, чтобы получился там определённый оттенок. Дальше мы с ними пройдём, что такое пейзаж, и окончательный у нас будет этап. Это мы попробуем с ними нарисовать натюрморт. Акциа иалахәу зылшара қәаԥку ахәыҷқәа амастер-классқәа рыҟны иҭырхыз асахьақәа ирныԥшуан дасу рыгәҭыхақәа. Иҭыԥхуеи иахьа иҟабҵаз? Ашәҭқәа, аҵлақәа, арадуқәа. Нас иаҳа ибгәаԥхеи аҭыхра? Арадуга. Уажә иарбан ԥшшәу ианыбҵаз? Красный. Аҳа, аҟаԥшь. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аволонтиорцәа иацырҵоит иссиру акциақәа. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны акциа аиҿкааҩцәа иазԥхьагәаҭан ирымоуп ахәыҷқәа еиуеиԥшым арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа рзеиҿкаара. Адица Саӷариаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 13 рзы Аҟәа ихацыркхеит ашахмат асразы жәларбжьаратәи ашахмат турнир «Аҟәа Open». Аԥсны ашахмат афедерациа итрадициатәу атурнир ҳтәылаҟны 20 шықәса еиԥҟьарада имҩаԥнагоит. Сынтәа иара иалахәуп 250-ҩык инареиҳаны Аԥсны араионқәа рҟынтә ашахмат асыҩцәа. Актәи амш азы еицлабуан 7 шықәса, 8 шықәса зхыҵуа аспортсменцәа. Иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны ашахмат афедерациа ахәыҷқәа рзы амилаҭтә реитинг шаларгалаз. Дара уи ирнаҭоит алшара аспортсмен иҩаӡара аилкаареи иара убасгьы аразриадқәа рыҭареи. Атурнир еиҿкаауп Аԥсны ашахмат афедерациеи Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти рзы аилак анапхгареи рыцхыраарала. Атурнир мҩаԥыслоит ԥшьымш, аҵыхәтәантәи амш азы еицлабуеит адуцәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынгәымза 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Аҳауа аԥхарра уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.